Ennett mótið í ár þetta stærsta fótboltamótum sem haldin hafa verið á Íslandi, en alls keppa rúmlega 1500 keppendur á 12 völlum hér á Káfasvæðinu næsta daga. Mótið þar á stað, hvernig líðaninn? Líðaninn bara góð eins og alltaf, ha? Ekkert stress í gangi? Nei, nei, ég stressi við minkað mjög eftir ég var 50, þannig ég í góðu leið. En að mótiru, það já, þetta bara eitt af stærstu fótboltamóti sem haldin að hafa verið í Íslandi, það ekki bara í sögunni? Jó, svo segja heimildir að það sé það að ræða. Þetta var auðvitað sko, hérna, það var gríðarlega ásókn að hérna, koma á mótið og eins og háttur okkar akkuringar eru, þá viljum við taka á mótið sem flestum og við ákvaðum að fjölgum deildir, nú spilum við í hérna, deildaskipt núna, Argentína, Brasilía, Síle, Danmörk, England og Frakkland, þannig við fjölga þarna deildir og vonandi gengur þetta bara. Hvernig gekk þetta? Já, hvernig gengur þetta upp að bæta við? Var ekki mótið löngu sprungið? Ég, veistu það, þetta afstætt að vera sprungi, auðvitað það alltaf hættulegt að fjölga og stækka, en ég meina við vonum að það svæði taki á þessu og ég held að hérna, allavega ég búin að vera mörgum fótboltamótum bæði Íslandi og Erlendis og ég meina þetta náttúrulega bara smottir í miðað við til dæmis ýmis móti í útlöndunum, en þetta bara kemur á daginn en við vonum það besta. Og hvar fenguð þið pláss fyrir velli? Við hérna fengum pláss, ég meina, ja sko, vallarastar okkar voru mjög erfiðar í fyrra vegna, það átti náttúrulega hefja framkvæmdi hérna frá eins og allt þjóð veit og síðan hætt við þær, þannig við vorum í miklum erfiðleikum við vellina þá. Nú þeir konir í betra stand og en reynda var erfitt hérna vorið og hérna var okkur mjög erfitt og nú undanfari hefur ekki ringt í margar vikur hérna sko, þannig þetta svona allt í bland en reyndar að spá rigningunum á morgun. En allavega, ég held að þetta sleppi allavega og vona það. Og hérna segðu mér aðeins að skipulegning á mótsins, þetta búið að taka núna bara árið það ekki, þetta alltaf árið skipulegningu, það byrjar strax þetta næsta mót? Þetta alltaf í haustnum á mönnum þetta, maður alltaf að hugsa vegna, ég meina, máli hjá okkur káfamönnum, okkur finnst þetta gaman og okkur finnst gaman að taka á móti góðum gestum og hérna, og gott auðvitað fyrir Akureyri líka, þannig að auðvitað ekki margir hausar að skipulegja í byrjun, en síðan þegar kemur á lokasprettinu, þá náttúrulega orðin gríðarlegu fjöldi, sko. Hvað eru margir sem að koma svona að mótinu hérna í sjálfbáðastarfi? Siggi, ég get ekki svarað þessari spurningu, en ef ég ætti að giska, myndi ég giska 350. Það er ekkert smá. Já, sko, máli það að ýmislegt sem að, hérna, að gerast hjá sumum í þessu það að þeir eru að gera eitthvað sem ég hef ekki hugmyndum. Megnið að fólkin heldur að ég sé ekki gera neitt af því ég alltaf einhverju tölvu og einhverju slíku sko og eitthvað þeimt úr en nota bene, þetta er bara gleði. Þetta er bara gleði og framöndan stór skemmtilegt mót, veðurspáin ekkert kannski svo allra besta, það eru menn eitthvað að hafa að gera því? Nei, auðvitað, hérna, við erum alltaf frægir á Akureyri, það er alltaf gott veður, hérna. Þannig að hérna, ég segi stundum að veðurfræðingar ljúga, en hérna, nýji meiri hlutinn á Akureyri lofaði þessu í stefnuskránu sinni og hérna núna, er þið gott veður enninn á mótinu og þeir verða bara að standa við það. Það er að standa við það. Fengu sex. Það er sól í hjarta. Já, ég skulum vona það bara. En ég held að allir lægi sig að því og reyna að gera sér besta eða það verður ekkit sérstætt við þú sko. En veðri í núna náttúrulega æðislegt. Þetta gengur vel, ég bara að segja gangið vel og við verðum í sambandi á mótinu og fylgjast með þessu. Kæra þakir. Foreldrarnir og aðstandendurnir skipta miklu máli á móti sem þessu. Í þessum þáttum ætlum við að spjalla við aðstandendurnar og heyra aðeins inn í hljóðu hvernig þetta er. Hér ein frá Gróttu sem að sér matinn. Jæja, þetta sem gefur lífinu gildi. Já, þetta er máli, fótboltinn. Þú ert fótbolt mamma síðan með nestisboks á allan pakkan. Já, það þarf að gefa mig að borða, milli leikja. Ertu í matarnefndinni? Nei, ekki núna. Hvað er svona mikilvægast þegar með svona krakkaskara á móti? Hvað er það mikilvægast það? Það er mikilvægast það bara að fylgja þeim og hrósa þeim nóg mikið. Þannig er ekki mikla tilfinningar hjá þessum ungu strákum? Jú, tapsári stundum. Hvað er það? Komið er það til mömmu? Það er gott nudd. Já, það er svolítið. Já, það virkar. Það virkar. Nuddi fyrir svepp. Er þetta ekki svolítið hérna útstáðsi að fylgja börnunum á svona mót? Er þetta ekki helling sunna? Jú, þetta er bæði útgjöld og vinna og það þarf að skipuleggja fríi sitt, sumarfríi, bara eftir þessu fótboltaferðir. Og er það bara alltaf leið?
Já, ég á nú tvo gutta í þessu, einn í fjórða flokk og einn í fymta, þannig að ég bara honum vönnis í dag. Og nú fá þinn skammt. Já, ég ennþá í þessu og ég hætti þessu ekki. Það alveg frábært, gangið vel og hérna, skiptir ekki mestu máli að geða vel að borða? Nóorku. Nóorku, nákvæmlega, takk fyrir þetta. Takk fyrir. Oh, sweet child of mine. Eins og fram hefur komið keppum 1600 keppendur á mótinu í ár. Í þessum þáttum ætlum við að sjálfsögðu að spjalla við alla strákana sem eru að keppa á mótinu og líka stelpurnar. Jæja stelpur, sko enn eitt mótið nú aðalega fyrir stráka, hvað eru þið að gera? Það var eitt lið sem eitthvað skráði sig úr með svo litlu fyrirværa, þannig að Káfa þurfti eitthvað að gera. Þannig að bara 7 stelpur úr okkar flokki og 3 strákar úr 6. flokki eru bara saman sem eitt lið. Og hvernig gengur það? Bara vel. Við erum ekki búin að keppa neitt leikja. Eru ekki búin að æfa saman þá eða? Jú. Og hvernig eru strákarnir? Góðir. Eru þið ekki samt miklu betri heldur en þeirra? Jú. Og hvernig finnst þeim að vera að spila með ykkur? Örugglega bara fínt. En hvernig finnst ykkur að spila með þeim? Bara allt í lagi. En eru þið ekki þá eina stelpulið á mótuna eða eitthvað? Jú, já. Held að. Og hvernig finnst ykkur það? Bara fínt. Ætli ekki að við rústa þessu það? Jú. Það alveg klárt mál. Já. Er ekki svolítið gaman að það geta kannski alla stelpur sem fá tækjafæri til að spila á þessu móti? Já. En hvað, akkur eru þið í fótbolta? Hvað er svona skemmtilegt við fótbolta? Allt. Allt. Er ekki neitt ákveði? Nei. Hvað þarf maður að gera til að vera svona góður í fótbolta? Æfa og... Mæta einhver? Já. Og eru þið til að gera það? Já. Hvernig þjálfarinn ykkar, hann góður? Já. Alveg vissar en það? Já. Ekki tala illa hann? Nei. Herra stelpur, þið verðum nú að leifa okkur og sjónvarpsáhorfendum að heyra hver eru bestar. Þið verðum þá örugglega bestu stelpurnar á mótinu. Hver eru bestar? Ha, koma. Kara! Aharra! Kara! Það eru flottar, gangi ekki vel á mótinu. En hérna, hvað er svona skemmtilegt við að vera í fótbolta? Vinna. Vinna. Snýst þetta bara það? Nei. Þið stýttu um að vera bara með líka? Já. Herðu, vil ekki lefa sjónvarsólundum að heyra hver eru bestir? Ír! Ha? Ír! Hver er besti fótboltamaður á Íslandi í dag? Pælum að því? Aron Einar. Atli Jens. Aron Einar. Aron Einar. Hann er ekki á Íslandi. Atli Jens. Eru þá svolítið bara langbesti? Það er engin aðrir sem eru góðir? Nei. Hvernig er að vera í Þór svona? Gaman. Aha. Betur en hann í K, já, miklu skara. Það var góða æfingu. Já, af hverju eru þið fótbolta? Hvað er svona gaman fótbolta? Það er bara góð íþrótt og bara gaman. Það er bara lífið mitt. Hvað þarf maður að gera til að vera góður fótbolta? Sparki bolta, massaður. Æfa sig. Sparki bolta, vera massaður og æfa sig. Það er málið. En strákar, viljið ekki leifa sjónvarpsáhorfendum að vita hver eru bestir? Þór! En segið mér strókar, hérna, hvað er liðið best? Fylkir! Nei, ha? Fylkir! Það kannum við að öska fyrir mig. Fylkir! Hvað með hérna fótboltan? Akkur er fótboltan svona skemmtilegur? Já, þá fær maður að spila með öðrum vinsinu. Það skiptir það máli, við erum bara saman að spila. Já. En hérna, þið allavega náttúrulega rústu á mótinu, það ekki? Jú. Vil ekki lega okkur að herra hver eru bestir? Káa! Það látu við þessari umfjöldun okkar af enn eitt mótinu lokið í bíli, við verum hér aftur á ferðinni á morgun, eða ekki? Jú! Yeah!